So, good morning mga kuys. Natin din sa balay kay maglipin sa itong tangke. So, nawan si Kuya RJ, si Kuya Diggs. Okay kayo na Kuya siya mga Diggs, kuys. lingi ka naman. Manay pa singulo sa itong kabuang kang adlaw. Serious All sa good tangke. kayo na. Naon nga tayo pogi kayo. Alright. Liha-liha ginagmay. Mo nga tabo sa mga kuys. Nagliha-liha, sabay tabi-tabi pod. Di all goods kayo. With tropa vibes. Alright. Nawang naon na kay Arjo. Bisang wa nang ipon, smile gyapon. Ala, gabig nusnos. Hindi lang natong background mga kuys kay nata sa kuan sa mga doggies. O ka na mga kuys, hapit na mahuman mga kuys. O mahuman na mga kuys. O dinhiya mga kuys, sug na itong pilox niya itong tangke. Kaya ito ni pa color red. Ito ni pa pula mga kuys. Kaya pa okay pod gamay. Nawa na kuys, pangit kitag naong. Haggard pa patay ligo. Kailangan nakatulog man na sunog pang pinahita itong isda. Ayaw-yaw pa itong mama. Nawa na kuys. Bahala siya mga kuys. Balag-balag ka di mga okay. Kailangan una pa na. Minamon ta magsugutanan. Pila? Pero ito lang dahon mga kuys. Balag na nalumping atong tangke kay pang daily use lang man. Pang service iskulahan ba. Na mga kuys. Basic lang good. Mga basic products. Pugi lang itad na. Tudlo pa si Kuya Diggs oh. Pulido na kayo na mga kuys. Okay na kayo na. Позвонила, не открыла и не спала. Почти душила, но забила на 2 и слабо. Опять мне кажется, что кружится моя голова. Мой мармеладный, я не права. Поцеловала, обнимала, после разбила. Почти любила, но забыла про 2 и слабо. Опять мне кажется, что кружится моя голова. Мой мармеладный, я не права. Попробуй попробуй чага, попробуй мне это надо. Опять мне кажется, что кружится голова. Bye bye mga kuys. Love you.